ngaya nisangomeni safika isangoma sanjela ingxaki zitshemelo kwakhe mfana wami benawo umnyama unje nempilo yakhe into zabantu ukhona abantu abavala into zakho ukhona abantu abangafuni uphumelele so-ke wesithasami hamba imfene yakho ngoba lesilwane sakho ngisibona ngisho ngilele so-ke makhelwane hamba imfene yakho ngoba lesilwane sakho sicela samele sanibonani South Africa yonke nje la kufikelela khona lo mbukiso bhanyabhanya nibekelelwa amagquma la icembu elincanyana amavukala nje anengoma emnandi enhle bafowethu socala nje sibonge kakhulu isupport esiyithole ngonyaka ondlule ku-album Intuthuko laba besiqhubethe khona amanoni amaningi kakhulu siyabonga bafowethu nje lokho okuncane esakuthola kubonga okuncane kubonga okukhulu nakulonyaka ke bafowethu sibuyile ayisequkethe kakhulu akhona amanoni lapha kule ephezulu isithupha bayiphelele bafowethu siyacela nakhona nisixhase nisisupport ngayo yonke indlela othola ingoma indlulise ukhuluma igama lethu lapha nalapha nje sivive ngamaqhuma kuloko kuthiwa nje apho siyabonga kakhulu bafowethu izophuma umsebenzi kungekudala nje kusuka nje manje uzophuma umsebenzi uzotholakala ku-channel ya-YouTube inhle kakhulu nayo nje uzoyithola ihlobisekile nakho minazi ingoma lamavidiyo khona uzoyifaka khona sicela unokuthi nisilandele laphayana ephejini la ku-Facebook lapha amagquma okuningi singidlulisa khona uma ungabe nje usifollowe khona uzokwazi ukuthi uthole nezindaba ezinhle nezimbi mathi siyacela kakhulu bafowethu inombolo zikhona escreenini nizoyithatha sinise WhatsApp konke ku-update nje nizokuthola ama-link manje ku-WhatsApp na ku-Facebook siyabonga bafowethu nayi love portion umuntu akayidlele asithathe nansi ingoma kababola laba bayafika bo kababola laba bayafika bo ngobe yawankosile nzini ngobe yawankosile nzini isolo sa yawadlamini mama enkunzi isolo sa yawadlamini mama enkunzi kababola laba bayafika bo bayipewumisa wayi babika amandla babi uhlaba wayi babika amandla babiwumisa wayo babika amandla hlaba sendlula bafana bami yeni hlaba sendlula bafana bami ayiboni hlaba sendlula bafana bami enhliziyweni seyona inalitithi kulezi kince ushameni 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 hlaba sendlula bafana bami enhliziyweni sengeyona inalitithi
ayeza, wow ayeza.